yaku. Nũndũ ve andũ amwe ũtonya ũthi namo ũkethĩa onaku nĩwekosea heshima. For example, nĩtwonie sometime in the past, story ya Wambugwa, I mean, I think it was in the public domain, kwoou ngũweta ti kĩndũ kya aibu. Ĩĩ, ũwatwaĩte kĩveti kĩkũũ. Ũwatwaĩte kĩveti kĩkũũ, almost older than the mother. Itwĩsĩ nĩyamekie news. Ĩĩ. Why? Nũndũ that is not our culture. It is not the normal. It is not what we expect. Under normal circumstances, to expect mũndũ wĩthĩe nĩweka ata. Ethĩa nũkũtuma ndũũ, kana nũkũkwata andũ ma kũrelate namo sexually, amanthe andũ ma age yake. Nũndũ syĩndũ imwe nĩsietae kĩvũthya ona kũlingana na mila sitũ kũũ Ũkamba. Lakini, scientifically speaking, vai thĩna wa kũthi na mũndũ mũkũũ, scientifically speaking. Lakini culturally speaking, there is a problem. Ĩĩ. Now, ngũ support kyu nasya, wathi, for example, parts of northeastern, nĩwonaa syana nini syũnewe atumĩa akũũ ikatwaa. Kwoou ĩsu nĩ example ya andũ marelate, mamanyanaa kĩmwĩĩ, syana nini na andũ angĩ atumĩa akũũ. Kwoou there is no scientific problem, lakini there is a cultural problem, depending on vala mũndũ ũĩ. Nũndũ, for example, twĩlĩtu tũnini twathi na atumĩa akũũ ta case ĩsu ya northeastern, it's not a big problem. Lakini aũme anini mathi na iveti ngũũ, it's a big problem. Yes. Kwoou look at the cultural setting, but also either wĩthi na mũndũ mũkũũ kana mũndũ mũnini, what are you trying to achieve? Wenda kũ achieve kyaũ? What are you pursuing? Ĩĩ. Tũngĩ ũkũlĩtye kana nĩ normal mũndũ mũka maina ũkoma na mũndũũme maumao make maka change color. Masi nĩ normal mũndũ mũka maina ũkoma na mũndũũme maumao make maka change color. Ĩĩ, tũkona ndakĩtalĩ jamani. Maumao ĩ, normally maumao methĩaa na a certain tint, twasya ve ka certain color ya maumao, nũndũ maumao maĩthĩaa mailye kĩw'ũ. Why? Nũndũ maumao nĩ waste product kuma mwĩĩnĩ. Yeah. Lakini watw'ĩka ĩla wambĩĩie na mũndũũme nĩmatw'ĩka more colored, most likely wĩna infection. Wona mongeleka color na ũkwĩthĩa nĩmaete kamũuke katanaĩvo before, nĩvatonyeka ũkethĩa wĩna kyaũ, wĩna ka infection, na enda wone ndakĩtalĩ. Kana ũketha ndũnywa kĩw'ũ kingĩ, ũketha nĩ Yeah. Either, I mean, maumao masenzasya color nũndũ wa syĩndũ tofauti. Either infection, kana dehydration. Ũkethĩa ndũnywa kĩw'ũ kya kwĩana. Kana number three, actually, two other things. Wĩthĩe wĩna thĩna wa kidneys. Kidneys syaku syĩ balance kyaũ? Ĩĩ. Ions na kĩw'ũ mwĩĩnĩ. Kana wĩna liver problem. Ĩĩ. Mbona aka me nondo nene methaa mavĩ mũno na me feelings mũno? Yu onekana waendete na monze ala matema na syona nĩ ala ũetethyo ata jameni? Mwĩsu nĩ myth. Nondo syĩ determine ũvyũvu wa mũndũ. Maybe nĩwe wona ino. Asa nĩwĩtha wĩna maybe kavilinzi ũkatwokolea. Maybe ona nondo nĩwe ũvyũvaa. Nĩsĩ kwĩ amwe mũndũ avyũvĩla kĩvyũvasya mũndũ. Ona tũnondo tũnene ũkethĩa avyũvia yasya, "Ai, wĩ mũvyũ." Thomas. No, no feeling. I think ladies on the no the same. It depend na ũla wendete. Yep. Na ũla ngoo yaku yenda, nĩwe ũkakwĩkĩa mũyo ngoonĩ. Thomas Mutiso wa Tala, tũtĩtolika nĩ ndũ wavika nyũmba, kwa tĩsana nĩ komi ikiwe tũyĩtana Mutiso. Kĩvĩndĩ kĩĩ kĩkana ũkĩsonge mbaka saa 8 nĩw'a mũyo masi. Osisi Kĩlĩmbĩ akasati vamwe ngalĩko sya Mũtũlani. Gerald vaa nĩwatetea pasi akũlya, "Mbona mpei pasi nafasi ũngĩ?" Mwene wa kwasya tũsũngĩe nĩiwe by the way. Ani Mũtava akasya tũkanesa ngalĩko sya Thika. Asi no sio kwĩsana kĩla mũthenya. He, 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 he. Tũngĩa yu pasta. Vai thĩna. Etha nyonthe nĩmũkwenda na nĩmũtwaanĩte. It is okay. Enjoy life. Mjienjoy kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũvina ũsu wa kĩla mũthenya na ivo vei wa mũtu ĩũlũ Ngai. Ai, vaina thĩna, no ti lazima maye mũtu, no maye o kĩtheli. Ai thĩna, bora wĩthĩe mũndũ nũkwenda. Na ũla ũngĩ nũkwenda. Vaina thĩna, si mwatwaanie. Vai thĩna. Enjoy kabisa. Singa matoto twetĩkĩla talamu asu nĩmatũlasya mũno na kuma sinĩwĩkaa nesa kabisa. Sora Kamba Queen kethaka sana. Nyine kila sinaona aume ngakwatwa nĩmew'ĩle na nalea ũnewa nzumbũka mũno thĩna wĩ thayũ mwana ĩkwate suta twĩtũsũngĩie. Thĩna ũsu wapotelea mbali kabisa. Mutiso Stephen we, ninye ngũsũngĩa Manza Dem, easya ew'aa enda kwĩka alĩ na ndethĩa na dem, we tafuta dem. Emetwa Manza Dem nĩkĩ? Lexarito na dem kana ikĩveti. Kwa hiyo mũndũ evu kwasya kwenda ũtwawa? Nĩ mũndũ ũme kwasya enda ũtwaana nake nenge namba. Kwoou we naku yu manza kĩveti. Amanze kĩveti. Ati dem ona kĩveti. Mwanza kĩveti. Alex Arito asengane kana show yĩ sawa, kunai syĩndũ etha mwĩna vinya. Syasũngĩtwe akasũngĩa ũla ũkũweta ũvoo wa kũĩka ati kĩla mũthenya, kĩla mũthenya, kĩla mũthenya. Madam Lydia, ndisĩ kana no kwĩtĩkĩlana na jamaa vaa wandĩkĩte ati according to him, menopause, breastfeeding, childbirth, sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũvanga ũsyai, cancer treatment can all cause vaginal dryness. Ĩsĩ kana kũvikĩa vau twĩ vamwe na kana Yeah, that's okay. Nĩsĩkĩte. So yasya nĩvendekanaa kwa aka makatũmĩa lubricant kana vaginal moisturizer nĩ kana wĩthĩe sex nĩthĩa yĩ more enjoyable. That's okay, but what question is he? Is he giving a general response, ama is he responding to a question? Ũsũmana na ũla ũkwasya mũka nũthitha nzĩnĩ. Na kũthitha, okay, kũthitha kwa ũndũ ũmwe na lubrication. Kũthitha na dryness, those are two different things. Unless wĩthĩe ĩ ndeto kũthitha ĩtũmĩĩtwe figuratively. Figuratively. Nũsĩ ve andũ amwe makwĩaa mũka nde na interest. Na vandũ makwĩa mũka nde na interest, maikwĩa wathithie. Nũkwona? Kwoou if that is the case, it is a different answer. Lakini kũthitha kwa kũla nũndũ nyie naosa kũmaanisha, kũla kũmaanisha nĩ kana alika nthĩnĩ, ew'a mbevo vau, ew'a mbevo vau nthĩnĩ, akambĩĩa ũtetemea vo. Lakini aũme nĩsĩ no mũtũva kaala. Nthĩnĩ wĩthĩa ve vathithu ata? Yeah. How? Secondly, mwana ũyũ, nĩngwĩtĩkĩlana nake. Nĩguo word ila nĩtũmĩie maybe kĩsũngũ nokyo kĩna vinya. Na isye ĩ, nyie ndi recommend ya andũ matũmĩe contraceptives, nũndũ syĩ side effects. Twĩ na list those side effects. Among the side effects nĩ vaginal dryness, nĩ kwasya sexual interest, na many, many other things. I mean, andũ angĩ makanoa abnormally, especially ala matonyawa sindano. Angĩ makaeka kũkwata periods. Angĩ, I mean, makanogethea wĩthĩa ati kũnoa mwĩĩ nĩ kwimba wimbĩte. So there are many, many side effects. Na nĩkyo kĩtumi naisye personally, nyie ndi advocate ya kũtũmĩa kwa kyaũ? Ndawa sya family, especially ila syĩtawa hormonal contraceptives. Nũndũ ndawa sya family planning, kana methods sya family planning, ve ila itũmĩaa the hormonal, the chemical ones. According to you, Madam Lydia, which is the best method? The best method of family planning ni natural. Natural, where you can count days and you develop very keen discipline, you and your partner. Matukũ aa mĩtandaonĩ wĩw'aa mũndũ asya mwaka kaĩka ũtala matukũ. Yeah, matukũ asu matala. Maĩkĩĩwa. Now, what you do, ũndũ wĩkaa nĩ kana to be safe, totally safe. Nũndũ in a marriage setting, ĩvinda ya ĩla wĩ fertile nĩ up to around a week, 7 days. To some people, and especially andũ aa me katika childbearing age, na vyũ bado, na kweteela 7 days may prove to be difficult. Secondly, mĩthenya ĩsu tũũmea ma avoid, nĩyo naturally mwĩĩ woo ũkwenda. Kwoou it can be a challenge. My recommendation is, talai matukũ na mũcombine na kyaũ na condoms within that time. Ĩĩ. Nũndũ the use of condoms ndĩ kyaũ, ndĩ chemical effect ĩetae mwĩĩnĩ wa Kana mũndũ. Makonanasya mũtwaanĩte ũkatũmĩa CD ata? But you are using for a purpose. Etha mwĩkwenda ũtũmĩa CD, syaai mũsũsye nthĩ. Na kwĩ mũndũ akwendete CD, akanenga manza kũla ngũneo vate CD. I mean, with you, advice. Mũka ũtikũlea ũkũlea. Actually, aka that time nĩyo wĩthĩaa makwenda the most. Kwoou nĩmo makwenda arrange mũũme nĩ kana twahakikishe twĩnakwata mwana this time, kweka tũtũmĩe. Nũndũ the other solution nĩ then mwĩkatũmĩe, mwĩw'e mũyo wa those 30 minutes, na mwĩkwata kana kangĩ. Madam Lydia, andũ aingĩ makosanĩte katika mĩtwaano nũndũ wa kwĩana ũyu. So, ũkũilya naĩ tũmĩa CD, nĩtũmĩa CD ata na nĩ kwakwa. Maze nĩenda kwasya ĩ, saa ingĩ nĩtwĩkoseaa ta binadamu. Wasoma, binadamu katĩ wa all the animals, binadamu nithyĩ twĩ akili nene kwĩ nyamũ ila ingĩ. Yu ũkatw'ĩka ndũtũmĩa akili ĩsu yaku nene kũ reason for the benefit of your family, then you are losing something. Angĩ ũkĩwa makũlany'a kwa nũndũ ũtaumbĩkĩĩa kana kona waiye. It is not about trust. Issue ĩ twasya ĩ, it's a method of family planning. Nũndũ nĩnonete andũ wĩthĩa vandũ va makũneka, and it is only a few days within a month. Wĩna the rest of the month kũkũna maũndũ maku ũndũ ũkwenda. Ĩĩ. Why don't you discipline yourself only these few days? Wĩke ata? Mwĩthĩe nĩmwasũvĩana, mwĩnakwata mwana mũtavangĩte. Nũndũ kĩla kĩngĩ nonete na nĩngwenda ũcondemn very strongly. Aũme amwe mokaa mũndũ mũka amwĩa ti kũseo. Akwĩfanya iye, ndiya kyaũ. Ndia velemende nĩkĩte ĩthangũnĩ. Na mũka aitava, aothi ũmwĩa na akaumie levu. Kana kwambĩa ũmwĩa anywe P2. Kana ambĩte ũmwĩa yu kau wasya. Kana kwambĩa ũmwĩa kana kau nĩ kaku. Wasya kana kau nye ndiĩvo nũndũ ndinendaa kana kangĩ. It is wrong. Na I think it's time yu tũneenanie syĩndũ sya mũthemba nũndũ yu aũme aingĩ maililaa aka. Kana ũguo mũndũ akwĩa wĩvanga. Yu nĩvanga ata ũtendethesa kũvanga? We nĩvanga ata na ndyeesyaĩthya, ko ve mũndũ mũka wĩsyaĩthasya? I mean, ũvata ambĩte ũmbĩa nũyinza. Eh? Vitisho isu sya matukũ nao nĩ mathũku. Honestly, I think andũ maĩle kũtũmĩa akili na more reason na makwĩw'ana nesa vate kyaũ, vate kaũ. Nũndũ syĩndũ imwe twasyaĩ. We family planning ĩĩ tũkwenda kwĩka, twĩka nĩ kana ĩtethye ũũ. Nĩ kwondũ wa ũseo witũ as Ti ũndũ ũseo as a family. Yeah. Na nithyĩ tũkwenda ũtethany'a nyie nĩ naku. Yu twĩũkitĩa syĩndũ isu nĩkĩ? Plus, kwani nĩ mũndũ mũka ethĩaa fertile mĩthenya yĩana ata? It's just a few days. Kwoou andũ amwe methĩaa makwĩkũ nĩ kana monany'e nĩ ngũmbaũ. Ũsu nĩ ũtumanu. Ĩla indonya matavya ũkweli. Ala angĩ yu masaa asu nĩo mokaa mũndũ avyũvĩte ũvyũva. Saa ila wĩ sawa wĩ ũtonya ũtinwa vailyo ũkĩla mũndũ ũsu ekwatanisye. Yeah. Lakini ĩla vatatinĩka yu ũkĩla nĩo ũkĩte ĩmwe ĩmwe. Na ndekwenda ũmanya kana matukũ nĩ mathũku kana ti mathũku. What do you do with such a person? Honestly, aũme ala mekaa ũu, for me, methĩaa very unfair akanĩ moo. Kĩtumi kĩndũ kĩĩ eĩka for benefit of this family. Ti benefit yake e weka. Na ũndũ nasya, aka ĩvinda ĩsu nĩyo mwene wĩthĩaa mwĩĩ woo ũkwenda. Namo mwene wĩthĩaa makwenda. Kwoou actually it's a bigger sacrifice and a bigger struggle kwa aka kwĩ aũme. Kwoou aũme maĩle ũsupport amũka nĩ kana ma family plan. Atekwĩa mũka nethio aingĩ ata anywe ndawa, na ndawa isu ambĩĩa ũnywa mũkwambĩĩa kwasya nũthithie, eneneva kwambĩĩa kwasya nũnenevie mũno. I mean, ndawa isu syĩ kyaũ, syĩ mathara syĩeta mĩĩnĩ ya iveti. Kwoou ethĩwa ivatonyeka atũmĩe natural family planning, na where natural totally is not possible, mũcombine na condoms. Please remember, mũndũ ndethĩa fertile for the rest of their life. Fertility season or fertility window katĩ wa aka nĩthelaa within a certain time. Yathela ũkethĩa kuna syĩndũ syaku ũndũ ũkwenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Saa 5 na ndatĩka. I think Mercy, thĩna ũla ũngĩ mũnene wĩthĩaa vaa, andũ mayĩkalaa nthĩ makaea ngewa. Waĩle ũvika mũkekala nthĩ mũĩmĩu na mũkau. Mũkaea ngewa, mũkasya, "Ĩ, tũvikie nĩtwĩanĩsye syana. Tũtikwenda syana zaidi." Etha tũikwenda syana zaidi, twĩĩka ata? Nĩ kana twĩka ata? Tũsiĩe syana isu. Mwĩkale nthĩ mwĩw'ane. Mwĩkavange mũkokwĩa ngewa sya ũvanga ũsasi. Saa ila syavika sya wĩoo sya kĩtandanĩ. Mũsee auma kukwa athaka mũkũka kake aũngamĩte ata? Na yu saa isu iwe kwambĩĩa ũmwĩa, "Nĩwĩsĩ ũmũnthĩ kũthũku ĩ, nĩkũilye." Ĩkalai nthĩ ĩvinda ĩla ĩte ya yĩu. Mũneene, mwĩw'ane. Na mũyĩw'ana, etha mwĩtũmĩa that method. Wĩthĩe mũsee naku nĩwamina ũtavw'a ĩ, mĩthenya ĩĩ yĩilye ona nakũtavya nĩ mĩthũku. Ĩw'aa. Na yĩka kyaũ, na ũyĩtũmĩa kyaũ, etha nĩ CD, kana whatever ya, kĩla mwa agree. Na mwamina kwa agree naku mũndũũme ndũkoke na kichwa kya kwasya, "Ĩĩ, ndĩka na ndĩka kana ndĩka." Ĩĩ, yambĩa ndwĩkaa na ndwĩka, nĩ ũthũku. Kana kĩmbũu twĩ mwĩw'ane pia kwa condoms sya female, sya aka. Etha mũsee weew'a atekĩa, mũkau wĩthĩe na mwanya wa kwĩka ata? Wa kwĩkĩa CD ĩsu. Nĩw'aa ve CD sya aka mavithaa naku nzĩnĩ na mũndũ mũka nĩũlika, na mũndũũme nĩũlika. Alea ũmanya kana mũndũ mũka nũmĩkĩte. Madam, nĩ ũkweli syĩkw'o, alafu nĩw'aa ĩtimũ nĩyĩmekĩaa ũka wa mũndũ mũka dry. Two things. Yes, condom, female condoms syĩvo. Mũndũ mũka akũlĩte kana mũndũ mũka amĩkĩte, mũndũũme no alike akalea kũmanya kana ĩvo. Nĩ kũtengemea ĩla wekĩaa. Number two, ti possible ũlike na wĩle ũmanya nũndũ female condom ĩtiawa, ĩ ring ĩtiawa vaa nza. Yu vu ũtw'ĩka wavĩta ũvwaa na wethĩa ndũnamanya kana ring ĩsu ĩvo. It may be a bit funny or very abnormal. Amwe masyasya ku. Unless ala ĩ nza. Vala ũlikĩla nĩvo yĩ. Masyasya mũndũ metho. Yeah. Jamaa ũsu nake wethĩa, ama ma mũthemba ũsu wethĩa me lelo nene mũno wethĩa. Makwenda ũsisya wa waki nũndũ we mamasye kuma kwatwa nĩ trauma. Aiye, isu nĩ ndavani. Makwatwa nĩ stress wĩthĩa vai kĩndũ kĩendeea. Number two, na, okay, syĩndũ imwe nĩnĩsĩ no tũnena, lakini masi mũndũ ũũ nĩ mũkau. Aiye, mũndũ ũũ nĩ mũkau na nũmwĩsĩ. I mean, ve kĩndũ different ndũleomanya, but secret nĩ ethĩa nĩ mũtũmĩa female condom, mũndũ aile kwĩkĩa way before, ndwĩkĩaa vu kwa